Solo que la A puede tener hasta 3 sonidos diferentes. ¿Ok? Hasta 3 sonidos diferentes. El primer sonido es el sonido abierto, el sonido de A, A, como en la palabra aline. Ese es el sonido abierto, ¿ok? Es el sonido abierto de la A. Entonces, el otro sonido de la A es el sonido de generalmente, ¿cómo saber que la A tiene el sonido de Generalmente ese sonido viene marcado con el sombrerito, que es la tilde circunfleja, acento circunflexo. Entonces, por ejemplo, en la palabra cámara, cámara. Y el tercer sonido de la A es el sonido nasal, el sonido de como en la palabra, y aquí yo voy a escribir en rojo la palabra mãe, mãe.